भी आया था। आज हमारे बहुत पुराने टिपरासा लीडर धनंजय त्रिपुरा ने अपना रेजिग्नेशन सबमिट कर दिया है to the Honourable Speaker of the Tripura Assembly और उन्होंने कहा है कि वो अब एमएलए पद में नहीं रहेंगे और वो हमारे थानसा के मूवमेंट में ज्वाइन करके ग्रेटर टिपरालैंड के लिए, अपने दफा के लिए इस बार फाइट करेंगे। तो इन्होंने आज अपना रेजिग्नेशन स्पीकर को, ऑनरेबल स्पीकर को दे दिया है। Nwng tini resignation ma rikha IPFT ni aswk kaham tongmani. O, hambai. No saimano belai ang long time IPFT ani first ani political career ani IPFT 2014 simi ang 2022 jora ani o IPFT o prai 8 bosor dhore ang o IPFT o samung khaikha Tiprasani bagwi. Tabo this time chwng o jora chini ha bubagra chini dophani bai samung khainama jehetu jotono kobokjak. Khe ang as a Tiprasa hisabe tini post kotor ya, ekta dopha se kotor. Sei dopha tabo je emon je present situation, chwng joto thansa ni, thansa bai chwng samung khaina dorkar. Jehetu chini ha bubagra chwngno kobok kha, chwng joto Tiprasa, as a Tiprasa hisabe ang MLA abo chirosthayi post ya, dopha wngkha chirosthayi. Khe se jaga o chwng thanani uchit ang kha khaikha, o jorao chwng bubagrano logi rwnani dorkar. Khe aboni baino ani MLA tongthok kwrwi to abo borok kok ya. Ang age MLA kwrwi phano bubagrano ang logi rwo. MLA abo to osthayi. Chini je sthayi wngkha, je jaga o chini sthayi, chini dopha, o jaga ang thanani ang kha khaino tini ani MLA ni Raima Valley Bidhan Sabha Kendro ang oboni resignation tini ang khwna 2ta dige ani press meet bubagrani logi. Ang koinai joto chini Tiprasa rok jara tongnai, borok bo chini o thansani logi o phainani bagwi ebong bubagrani logi rwnani bagwi.